Тааттатааҕы Сатабыл оҕо айымньытын дьиэтин педагогтара Өркөн өй фестивалларын иитинэн Чоочо баай диэн остуол оонньуутун толкуйдаатылар. Оҕону харчыны ааҕарга уһуоттуурга үөрэтэр оонньуу туһунан улуустааҕы устар бөлөхпүт кэпсиир. Өркөн өй фестиваль биир сүрүн хайысхатынан остуол оонньууларын киэҥ эйгэҕэ тарҕатыы буолар. Бу Чоочо баай диэн ааттаммыт оҕону харчыны ааҕарга-суоттуурга үөрэтэр оонньуу хайыы-үйэ биһирэбили ылбыт. Маны сатабыл иитиллээччилэрэ уонна салайааччылара айан таһаарбыттар. Манна оҕолор оонньооннор бэйэлэрин маннык финансовый грамотностарын хайыннараллар уонна Таатта улууһун нэһилиэгин, игин билэллэр ааттарын, тохторун значимый маннык ирдэрин. Бу маннык түөрт фигурка бар, ол онтон талаллар уонна бу дьэ хаамабыт. Например, туох хэттэ түбэстэ, хэттэҕэ барабыт, шанс диэн кэллэ. Шанс диэни бу бэйэтэ туспа туох баар, манна көрөбүт, уонна маннык кубиктарбытын быраҕабыт, уонна бу сумматын аҕыс даҕаны уон сумматын көрөбүт уоҥҥа например капитальный ремонт Чочобой таһынан биһиэхэ нобуорбутугар бу саха төрүт остуол оонньуулара киирдилэр. Бу талаҕынан оҥоһуллубут сылгы, оҕус уонна бу хаамыска сыалыһар сиһин уҥуоҕунан оҥоһуллубута. Онно хабылык, тыксаан. Сүрдээх туһалаах оонньуулар. Өйү да иччийэр. Уонна били оскуола иннинээҥи оҕолорго туох моторикаларын сүрдээҕин сайыннарар. Олунньуга бу икки остуол оонньуута Санкт-Петербург куоракка аан дойдутааҕы быыстапкаҕа кыттыаҕа. Таатта талаҕыттан оонньуурдар Алдан Сордоҥуттан Хаамыска, улуус кэрэ-бэлиэ сирдэрин кэпсиир экономическай оонньуу хотугу столица олохтоохторун бэккэ сөхтөрүө турдаҕа. Холобура, кинилэргэ интэриэһи тардар гына холобура биһиги ити урукку оонньуулары ити саҥа тыырыллан, саҥа айыллан тахсыбыт оонньуурдарга биһи сыһары тутан биэрэбит. Ол иһин былааны интэриэһинэй курдук буолар. Инникитин да сатабыллар дьиэ кэргэни түмэр оҕо аймах иллэҥ кэмин туһалаахтык атаарарга анаммыт остуол оонньууларын айар, тарҕатар былааннара киэҥ. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.